coq a arrêté de chanter dans le village. Depuis que le tambour sacré annonça l'orage. Depuis les nombreux conseils des vieux sages et les rituels des marabouts au bord du rivage. La nouvelle fut dite par la plus vieille barbe, sous l'ombre du plus vieux témoin, le baobab. Notre souverain roi est malade, prions pour lui car le malheur jamais ne tarde. De frapper à la porte de l'inconnu, mais de sa majesté le roi, qui de nous l'aurait cru? Il y a les forts, les faibles et les peureux. Il y a déjà ceux pour qui la santé du roi importait peu. Il y a ceux qui craignent pour la population et ceux qui déjà sucent le sang de la succession. Le village avait changé de visage, rien de futur n'annonçait un bon présage. Des notables aux griots jusqu'aux sages, tous étaient devenus de nouveaux personnages. Parce que le chapeau du chef flotte dans l'air, les têtes se cognent pour savoir qui le portera. Que la paix aille mourir à la guerre, pourvu qu'il y ait une tête qui soit couronnée roi. Le chapeau du chef flotte dans l'air, les têtes se cognent pour savoir mais qui le portera. Et que la paix aille mourir à la guerre, pourvu qu'il y ait une tête qui soit couronnée roi. Ouais. Petit à petit, comme un effet magique, chaque notable découvrait sa différence ethnique. À chaque enfant, on comptait l'ingratitude de la race venant du nord ou de celle venant du sud. Entre sages et notables, deux camps, les frères, les fils et les cousins du roi, deux camps. Entre autochtones du village, deux camps. Plus personne ne se rendait désormais au champ. Les machettes étaient déguisées chaque matin. Ça viendra le jour où je vais découper le voisin. Mais mourant le roi demandait des fois: mais comment va le peuple? Ou comment vont les villageois? Sages et notables répondaient d'une même voix: tout va pour le mieux, il se porte bien mon roi. Nos récoltes seront bonnes cette année, même si ça fait 3 mois qu'aucune pluie n'est tombée. Parce que le chapeau du chef flotte dans l'air, les têtes se cognent pour savoir qui le portera. Et que la paix aille mourir à la guerre, pourvu qu'il y ait une tête qui soit couronnée roi. Le chapeau du chef flotte dans l'air, les têtes se cognent pour savoir mais qui le portera. Et que la paix aille mourir à la guerre, pourvu qu'il y ait une tête qui soit couronnée roi. Yes, sir. Le problème des rois est la distance entre la vérité reçue et ce que le peuple pense de lui. Malgré la tension qui devenait immense, c'est sur les mêmes mélodies que les griots du roi dansent. Le miel attire les mouches, la pourriture aussi. La royauté attire du monde et paie la chute aussi. Les riches ont fait partie femmes et enfants. Dans le village, il ne restait que les familles des pauvres gens. Victimes innocentes des manigances, si proches d'un futur teinté de violence. Les ennemis anciens amis du roi attendent. Ils attendent patiemment que le naturel le ponde, afin que coule le sang de la vengeance. Soigner les plaies ouvertes par tant d'années d'allégeance. Le roi va mourir, le village le sait, mais à l'après lui, même le roi n'y avait pas pensé. Le chapeau du chef flotte dans l'air, les têtes se cognent pour savoir qui le portera. Que la paix aille mourir à la guerre, pourvu qu'il y ait une tête qui soit couronnée roi. Le chapeau du chef flotte dans l'air, les têtes se cognent pour savoir mais qui le portera. Et que la paix aille mourir à la guerre, pourvu qu'il y ait une tête qui soit couronnée roi. Ouais. Bravo. Bravo.